Wel, cyn ein bod ni yn gadael Daniel pennod 4 a Nebuchodonosor, achos yn ni'n gadael ar ôl heddi, cyn hynny, roeddwn ni am yn ei ystyried cwestiwn gyda'n gilydd. Mewn gwirionedd, mae yna 2 gwestiwn. Mae un o'r cwestiynau yn llawer mwy pwysig na'r llall. Fe allwn ni ddweud mai dyma'r cwestiwn mwyaf pwysig y dylen ni ofyn i ni ein hunain. Y cwestiwn cyntaf dwi moyn i ni ystyried yw hyn. A ddaeth Nebuchodonosor yn Gristion? Be o'n i'n edrych y bore yma ar ddigwyddiad rhyfedd yn ei hanes e. Be o'n i'n edrych ar freuddwyd cafodd e, a'r gwallgofrwydd yma a ddaeth drosto fe, a'i ddarostyngiad, a'i ddyrchafiad, a'i gyffes hefyd. A ddaeth Nebuchodonosor yn Gristion. Dyna'r cwestiwn cyntaf. Yr ail cwestiwn yw hyn. A ydw i'n Gristion? Hynny yw, ydw i? Ydw i sy'n gwrando ar y neges yma heno, ydw i'n Gristion? A dyna'r cwestiwn pwysig, wrth gwrs. Dyna'r cwestiwn mwyaf pwysig o'r 2 gwestiwn. Nawr mae eisiau egluro termau cyn ein bod ni yn mynd ymlaen. A ddaeth Nebuchodonosor yn Gristion. Wel, allwn ni ddweud ar ei phen yn syth, doedd neb yn Gristion yn y 6ed ganrif cyn Crist. Oedd e. Doedd dim Cristnogion i gael tan y ganrif gyntaf. Na, felly yn yr ystyr hynny, doedd Nebuchodonosor ddim yn Gristion. Na Daniel o ran hynny. Ond, i ni'n deall gobeithio. Gallwn ni ofyn y cwestiwn cyntaf mewn ffordd arall. Cwestiwn sydd yn gyfystyr â'r cwestiwn ni wedi gofyn yn barod. A oedd Nebuchodonosor yn gadwedig? Was he saved? A ddaeth Nebuchodonosor i adnabod y gwir arbywiol Dduw. A gafodd e drwedigaeth. A fyddaiwyd i bechodau e. A ddaeth e yn un o bobl Dduw. Doedd e ddim ar y dechrau yn amlwg, ond a ddaeth e yn un o bobl Dduw. Neu allwn ni ofyn yr un gwestiwn mewn ffordd arall. Beth ddigwyddodd i Nebuchodonosor pan bu e farw? Aeth e'r nefoedd? Neu aeth e iffer? Ble mae Nebuchodonosor, neu ble mae enaid Nebuchodonosor heddi? Ydy yn y nefoedd gyda Duw? Neu ydy yn iffer? Gyda phawb arall sydd wedi dawnio. Dyna beth yn ni'n golygu. Trwy ofyn y cwestiwn, a ddaeth Nebuchodonosor yn Gristion? Sgwni, os ych chi wedi meddwl am hynny y bore yma, os ydy yn croesi eich meddwl, falle ych chi wedi cymryd yn gynnytawol y bore yma. Achos fe'n trawyd i wrth baratoi pregethau heddi, bod rai esbonwyr ac felly rai pregethwyr yn bendant
yn dweud fod Nebuchodonosor wedi cael ei achub. Fe ddaeth yn Gristion. Ac wedyn oedd yna eraill yr esbonwyr a phregethwyr yn dweud na, daeth e ddim yn Gristion. Gafodd e ddim wir drwedigaeth. Felly roeddwn ni yna yn pendroni fy hun am y cwestiwn. A'r gwir siŵr o fod yw hyn ni'n methu dweud yn bendant. Ydw i ddim yn gallu sefyll yma yn awdurdodol a dweud wrthych chi heno fod Nebuchodonosor wedi dod yn Gristion, a dwi ddim yn gallu dweud bod e ddim wedi dod yn Gristion. Chwaith. Mae yna rai cymeriadau yn y Beibl ni'n gwybod yn bendant nad oedden nhw'n garwedig. Byddwn ni'n dod ar draws un, y tro nesaf, byddwn ni'n edrych ar lyfr Daniel gyda'n gilydd. Belshazzar, doedd e ddim yn garwedig. Cain, ddim yn garwedig. Judas Iscariot, ddim yn garwedig. Ni'n gwybod ni, mae'r Beibl yn dweud. Mae yna rai yn y Beibl, ni'n gwybod i bod nhw'n garwedig. Mae'r Beibl yn dweud, Enoch, Abel, Abraham, Isaac, Jacob. Ni'n gwybod. Mae nhw'n garwedig, mae nhw'n yn nefoedd. Mae yna rai yn y Beibl, wedyn ni, dyn ni ddim yn gwybod un ffordd neu'r llall. A fel hyn, fi'n credu mae e fel gyda Nebuchodonosor. A ddaeth Nebuchodonosor yn Gristion? Rwy ddim yn siŵr. Falle chi'n mynd i ddadlau i fi ar y cordd, wel, fi'n credu oedd e'n adem yn dystiolaeth i. Neu falle byddwch chi'n dweud ffordd arall. Popeth yn iawn. Ond dydw i ddim yn siŵr. Ond dydy e ddim yn bwysig. Y cwestiwn arall yw'r cwestiwn pwysig i ni heno. A fi dim ond yn defnyddio'r cwestiwn cyntaf fel sbardun i ni. Ar gyfer yr ail gwestiwn sydd yn fwy pwysig. Ydw i'n Gristion? Na, hwnna'n gwestiwn pwysig. Gobeithio bod chi'n gweld bod yn bwysig. Gobeithio bod yn gwestiwn i chi moyn i ni ddelio ag heno. Ydw i'n Gristion? Cyn mynd ymhellach, mae rhaid gofyn cwestiynau eraill. Ydyn ni'n gallu ateb y cwestiwn hyn? Ydy e'n bosib ateb? Ydy'n iawn i ofyn y cwestiwn? Ydw i'n Gristion? Ydy e'n fuddiol i ni i ofyn y cwestiwn wy'n dweud sydd yn bwysig? Bydde llawer i chi'n gweld yn anghytuno gyda fi fan hyn. Bydde llawer o bobl am i ni osgoi gofyn y cwestiwn. Bydde llawer o bobl yn anghyfforddus gyda gofyn y cwestiwn hyn, yn anesmwyth. Bydde llawer o bobl i ddechrau yn dweud rhywbeth fel hyn. Wel, ni gyd yn Gristnogion. Ni gyd yn garwedig. Ni gyd yn blant i ddim. Ac wrth ofyn y cwestiwn, chi ddim ond yn mynd i creu problemau. Chi'n bod yn rhy ddi a gwyn. Chi'n trio bod yn rhy wyddonol. Ac yn sicr i chi'n bod yn dogmatic. Ac i ni ddim moyn hynny yn yr eglwys. Wrth gwrs, bydde llawer o bobl yn ein gwlad ni, llawer o bobl yn ateb y cwestiwn yn syth, heb unrhyw broblem o gwbl. Na, dydw i ddim yn Gristion. Ni'n gwybod o'r cyfrifiad diwetha, am y tro cyntaf ers i'r cyfrifiad ddechrau. Mae dros hanner Cymru nawr yn dweud heb unrhyw broblem o gwbl, dydyn nhw ddim yn Gristnogion. Falle fod rhywun yn gwrando yna. Naill ai yma neu ar y we, falle rhywun yn gwrando ac yn ateb yn onest. Wel, dydw i ddim yn Gristion.
popeth yn iawn. Ond cyn mynd ymhellach, gaeth ddweud rhywbeth wrth unrhyw un sydd yn ateb fel yna. Gaeth ddweud mor honest ac mor perswad, o beth bynnag yw'r gair, chi'n gwybod beth fi'n siarad dweud, gyda chymaint o perswad a allai, dylech chi moyn dod yn Gristion. Dylech chi geisio bod yn Gristion. Wy'n pledio â chi i ddod yn Gristion. Pam? Achos heb fod yn Gristion, byddwch chi byth yn hapus yn y byd yma, mewn gwirionedd, ac yn sicr byddwch chi ddim yn hapus wedi chi farw. Os ych chi yn dod yn Gristion, byddwch chi yn hapus yn y byd hyn. Ac bydd eich hapusrwydd pan ych chi'n gadael y byd hwn, y tu hwnt i bob dychymyg sydd gyda chi. Dyna pam dylen ni geisio dod yn Gristnogion, os nad i ni yn Gristnogion yn barod. Beth yw Gristion? Gristion yw person. Mae Duw wedi bod ar waith yn ei fywyd neu yn ei bywyd. Fe welson ni hynny y bore yma, yn do fe. Mae Duw yn ymyrryd y mywydau bobl. Gristion i ddechrau yw person. Mae Duw wedi bod ar waith yn ei fywyd. Mae'n gweithredu ar ei feddwl e. Fel bod e'n ei hun dechrau meddwl a dechrau deall. Mae'n dechrau deall bod yna Dduw i gael. A mae'r Duw hyn yn fawr. A mae'r Duw yma'n dda. A mae'r Duw yma'n sanctaidd. Ac mae'r person yma sydd yn dod yn Gristion yn dechrau deall nad yw e'n. Mae'n fach. A mae'n ddrwg. Ac mae'n frwnt. Mae'n bechadurus. Mae'n dechrau deall nad yw e'n iawn gyda Duw. Ond mae moyn bod yn iawn gyda Duw. Ac mae'n clywed bod modd bod yn iawn gyda Duw. A mae'n clywed bod hyn yn glwm a pherson. Mae yna waredwr i gael. Ac mae'n dechrau cyffesu. Cyffesu bechodau. Ac mae'r person yma sydd dod yn Gristion yn rhoi ymddiriadaeth yn y gwaredwr hwn. Mae'r person sydd yn dod yn Gristion yn troi o'r drwg sydd ynddo fe ac yn dechrau byw fel mae Duw am iddo fe yn ei hun i fyw. A mae'n newid sydd yn amlwg i bawb yn hyn. Ac mae'r newid yma'n para gweddill i fywyd. A pan mae'n marw, mae'n mynd i fod gyda Duw. Dyna yw Gristion. Nôl at y cwestiwn. Ydyn ni'n gallu dweud os yw rhywun yn Gristion? Ydyn ni'n gallu dweud os yw rhywun yn Gristion? Mae'n doi gwestiwn yn does e? Ydyn ni'n gallu dweud os yw rhywun arall i ddechrau yn Gristion? Ac ydyn ni'n gallu dweud os yw ni'n hunain yn Gristion? Ni aros gyda'r cyntaf i ddechrau. Nad dyma oedd yn cwestiwn gwreiddiol, mae'n berthnasol i'r cwestiwn, yn dydi? Ydw i'n gallu dweud os yw rhywun arall yn Gristion? No, unwaith eto, mae hwn yn gwestiwn sydd yn peri cryn a nesmwystra i rhai pobl.
A bydde rai yn mynd ymellach, bydde rai yn cythruddo gyda'r fath gwestiwn. Bydde rai yn dweud wrthyn ni'n syth, yn ddiflewyn ac yn dafod, nad oes hawl gyda ni. Does dim hawl gyda chi ofyn y cwestiynau. Does dim hawl gyda chi dweud, os mae rhywun arall yn Gristion, a'i peidio. Bydde rai yn dweud wrthyn ni, chi'n bod yn Pharisëaidd nawr. Os ych chi'n meddwl bod chi'n gallu dweud os mae rhywun arall yn Gristion a'i peidio, chi'n bod yn Pharisëaidd. Chi'n euog o farnu. A dyna beth chi ddim fod i wneud, o gwbl. Bydden nhw'n dyfynnu na fernwch, fel nach Bernir. Ydyn ni'n gallu dweud, os yw person yn Gristion, oes na litmus test? Yn cofio litmus test? Litmus test yn y fe oedd rhywbeth yn wyddoniaeth lle o'ch chi gallu profi os oedd rhywbeth yn alkali neu os oedd yn acid yn troi lliw arbennig yn doedd y striben bach. Oes na test, oes na prawf i ni'n gallu dweud am bobl. Mae e'n Gristion, mae hi'n Gristion. No, dwi ddim yn Gristion, dwi ddim yn Gristion. Ydy'n iawn i'w wneud hynny? Ydy yn iawn bod ni jyst yn derbyn unrhyw un sy'n dweud i bod yn Grisnogion? Wel, dim ond bod nhw'n dweud i bod yn Grisnogion, i bod i'n cymryd i bod nhw yn Grisnogion. Ydyn ni fod i gymryd rhywun i aelodaeth? Jyst achos bod nhw'n dweud bod nhw'n Grisnogion. Heb profi rhywfaint arnyn nhw. Sy'n deall? Mae rhywun yn dod ac yn dweud, fi moyn dod yn aelod yn y Tabernacle Resolven. Wyt ti'n Gristion? Ydw. Reit, na fe. Yni fod i'n neud hynny? Be mae'r Beibl yn dweud? Y Beibl yw ein cyfarwyddyd ni, ydy fe, bob tro. Ydy'r Beibl yn rhoi cyfarwyddyd i ni? Wel, wrth gwrs, mae'r Testament Newydd yn glir ar hyn. Ni'n gallu barnu. Ni'n gallu dirnad os yw person yn Gristion a'i peidio. Os yw rhywun yn wir neu yn gau. Os yw proffwyd yn wir broffwyd neu yn gau broffwyd. Yn wir, mae yna ddyletswydd arno ni, yn does e, i wneud hynny. I ddefnyddio'n dirnadaeth, ddim jyst i dderbyn yn syth. Nawr, ffrindiau, plis gwrandewch arna i. Dyn ni ddim yn gallu gwneud yn anffeiledig. Does neb yn gallu gwneud hynny. Does dim awdurdod gyda ni. Dyn ni ddim yn gallu gweld calon person. Dim ond Duw sydd yn gallu gwneud hynny, wrth gwrs. Ni'n cydnabod hynny. Ond, i ni yn cael ein rhybyddio yn y Testament Newydd i fod yn wyliadwrus, i ddefnyddio ein dirnadaeth. Mae na farn sydd yn gywir. Beth allan rhoi adnodau i chi nawr, achos fi'n teimlo bod yn bwysig bod ni'n deall y pwynt hyn. Mathew 7 ac adnod 6. Mae Iesu Grist yn dweud fel hyn, bregaeth ar y mynydd. Mae wedi dweud yn barod na fernwch fel nach barner. Dwi'n mynd nôl at yr adnod yna. Nes yma. 6. Na roddwch y peth sydd sanctaidd i'r cwn, ac na theflwch eich gemau o flaen y moch, rhag iddynt ei sathru dan ei troed, a throi a chrwygo chwi. Mae Iesu Grist yn siarad am cwn
a moch. Dy ddim yn siarad am cwn llythrenol na moch llythrenol. Mae'n siarad am bobl. Ac mae'n dweud wrthyn ni beidio taflu ein gemau o flaen, moch a chwr. Wel, sut dyn ni wybod? Wel, mae eisiau dirnadaeth arna ni. Mae eisiau barn arna ni. Mae rhaid i ni feddwl. Pwy yw'r gwn? Pwy yw'r moch? Os ewn ni mlaen at 15. Ymogelwch. Ymogelwch. Watchwch mas, medde Iesu Grist. Rhagau broffwydi. Yr rhai a ddeiad adwch am wisgoedd defaid. Ond oedd hi mewn bleiddiau dreibus y dint hwn. Pwy? No, mae Iesu Grist yn siarad fan hyn am rhai sydd yn dysgu. Pregethu. Ond yr un yw'n rhai gweithor, sylwch. Watchwch mas, medde. Rhag rai sydd yn pregethu o'n bleiddiau dyn nhw. Gau broffwyd dyn nhw. Wel, sut ydym ni'n wybod? Wel, mae rhaid i chi fod yn ofalus. Mae rhaid i chi ddefnyddio'ch barn. Mae rhaid i chi ddefnyddio'ch dirnadaeth. Mae rhaid i chi ystyried. Ni ddim jyst yn mynd i dderbyn unrhyw un i bregethu. O, maen nhw'n dweud bod nhw'n Gristnogion. Ie, ond medde Iesu Grist, mae rhaid i chi fod yn ofalus. Falle taw bleiddiau dyn nhw. Eisiau dirnadaeth. Mynd ymlaen, Corinthiaid. Beth oedd wedi digwydd yn Corinth? Wel, oedd yna rhywun yn Corinth oedd yn byw yn anfoesol. Ac mae Paul yn dweud wrth yr eglwys yn enw 1 Corinthians 5, 4 and 5. Yn enw ein harglwydd Iesu Grist, pan am gynulloch ynghyd am hysbrydunau gyda gallu'n harglwydd Iesu Grist, draddodi'r cyfryw un i Satan, i ddinistr y cnawd fel y bydd yr ysbryd yn galwedig yn nydd yr arglwydd Iesu. Mae'n dweud wrthyn nhw i ddisgyblu y person yma sydd wedi gwneud peth drwg yn byw fel mae. Wel, sut ydych chi'n mynd i ddisgyblu? Wel, mae angen dirnadaeth. Ydyn nhw'n byw fel Gristion? Yn ni jyst y derby, o ie, wel, mae'n dweud bod yn Gristion. Ie, ond mewn Paul, dwi'n ddim yn iawn. Ioan 4:1. 1 John 4:1. Gyfeillio'n annwyl, peidiwch a chredu pob ysbryd, ond profwch yr ysbrydion i gael gwybod a ydynt o Dduw, oherwydd y mae gai broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. Mae Ioan yn dweud, mae eisiau chi profi. Pyn jyst erbyn pawb, mae rhaid chi profi yr ysbrydion. Mae rhaid chi ddefnyddio'ch dirnadaeth ysbrydol chi. Ac mae Iesu Grist yn dweud yn dydy yn Ioan 7 ac adnod 24. Peidiwch a barnu yn ôl yr olwg, ond yn ôl safonau barn gyfiawn. So mae Iesu Grist yn dweud, chi ddim wedi barnu y ffordd hyn, ond fi moyn i chi barnu y ffordd hyn. Mae yna farn sydd yn gywir. O beth am Matthew 7:1, yr adnod yma i ni'n clywed trwy'r amser, sy'n dal i daflu mas pob amser. Fel arfer gan bobl sydd yn byw fel maen nhw'n dewis, a maen nhw'n jyst yn dweud wrthyn ni, wel, na fernwch, chi ddim yn cael berni. Mae rhywun yn dweud rhywbeth am sut mae rhywun yn byw, o na, chi ddim wedi barnu. Mae Iesu Grist yn dweud na fernwch, fel nach barnau. A jyst cyfiawnhau ma nhw i pechod i hun i bywyd nhw i hun. Ni wedi gweld yn barod. Mae'n hurt yn ydy bod pobl yn defnyddio'r adnod yna fel petai dys neb i fod i ddweud dim byd yn erbyn dim byd.
Os taw dyna'r ystyr, mae pobl yn gallu gwneud unrhyw beth. Chi ddim yn gallu dweud yn erbyn Hitler. Chi ddim yn gallu dweud yn erbyn Stalin. Na fernwch. Wel, mae hwnna'n hurt. Mae'n ddrwg. Mae'n amlwg drwg. A ni wedi gweld yw'r Beibl. Mae'r Beibl yn erbyn hynny. Beth yw ystyr adn yna? Na fernwch, fel nach fernel. Wel, yr ystyr sy'n gan Iesu Grist yw i beidio i gael beth mae'r Sais yn gael yn y Saesneg, byddwn ni'n dweud judgmental. Don't be judgmental. Neu gair arall yn Saesneg, don't be censorious. Neu overcritical. Dyna ystyr y gair yna yn y bregaeth ar y mynydd. Mae Iesu Grist yn erbyn ysbryd beirniadol. Ffeindio bai ym mhobl eraill. Dyna beth mae'n condemnio. Nid pechodau, nid dweud yn erbyn pechodau, ond ysbryd sydd yn gallu bod ynddo ni, lle ni'n jyst ffindo baiau trwy'r amser mewn pobl eraill, ac ni'n ffindo bai y lleiaf, y brycheu'n lleiaf, pan mae'n y trawst yn sticio mas yn llygad ni. Yn erbyn hynny mae Iesu Grist yn siarad. Pidwch â bod fel yna. Pidwch â edrych lawr ar pobl. Ond nid gwahardd mae e. Mae'n defnydd o'n dirnadaeth ni mwyn profi os yw bobl yn Gristnogion a'i peidio. Ac felly ni'n gallu, gyda dirnadaeth ysbrydol, a gyda gwyleidra, a gofal, dweud os yw pobl eraill yn Gristnogion. Ydyn ni yn gallu dweud am ein hunain? Nôl at y cwestiwn pwysig. Ydyn ni'n gallu dweud am ein hunain? Ydw i'n gallu dweud am fi fy hun os fi'n Gristion heno? Ydyn? Ac eto, chi'n gweld, mae'r Beibl yn gorchymyn i wneud. Mae'n dda i wneud. Mae eisiau i wneud. Os ydych chi ddim yn gwneud hyn, mae rhywbeth yn bod. Os nag chi'n eistedd lawr weithiau yn gofyn i chi eich hun, ydw i'n Gristion. Na mae rhaid ni falle wneud y gormod. Ond fe ddylen ni gyd wneud e o bryd i'w gilydd. Y Beibl yn dweud profwch eich hun. Profwch eich hun. Test yourselves. Ydych chi yn y ffydd? Profi ein hunain. Mae'n iach i ni. Beth yw'r prawf felly? Beth yw'r prawf os y'n ni'n Gristion a'i peidio? Ger roi dau i chi sydd ddim yn ddigonol, sydd yn anigonol. Dau peth da, ond dyn nhw ddim yn ddigonol. Dau beth oedd gyda Nebuchodonosor. Un, dyw gwybodaeth ddim yn ddigonol. Mae gwybodaeth yn beth da. Gwybodaeth ysbrydol, gwybodaeth Beiblaidd. Oedd hwnna gyda Nebuchodonosor, fe welson ni, bod Nebuchodonosor yn cyffesu bod Duw Daniel yn dduw mawr, yn dduw o goruchaf. Roedd e'n orthodox, os licwch chi. Roedd e'n cyffesu. Mae'n dda. Mae'n dda. Ni ddim yn gallu bod yn Gristion heb gwybodaeth, ond dyw gwybodaeth ar ben ei hun ddim yn ddigon. Ddim yn ddigon. Ddim yn ddigon bod ni jyst yn gwybod y Beibl, ac athrawiaethau y Beibl, ac adnodau, ac yn y blaen. Nid dyna'r prawf. Yn ail, o ran beth sydd yn anigonol, cael profiadau. Profiadau. Nawr eto mae profiadau yn dda. Mae bod ni'n cael profiadau ysbrydol. Fe welson ni bore yma, bod Nebuchodonosor wedi cael ofon. Mae'n beth da. Dwi ddim yn ddigonol. Chi'n gallu cael profiad emosiynol. Mae'n beth da. Lecyn ni gyd beth ni cael mwy o brofiadau ysbrydol emosiynol. Ond dyw hwnna ddim yn brawf. Dyw ddim yn ddigon.
Fe welodd mab Dyw yn y ffwrnais. Dyw hwnna ddim yn brawf bod e wedi dod yn Gristion ei hun. Lot o bobl wedi cael profiadau mawr mewn cerddau. Chybod, wir nawr, a maen nhw wedi teimlo pethau'n emosiynol. Chi'n gallu gweld, maen nhw wedi cael ei effeithio gan y gair. Ond fel dameg yr hywr, dydy e ddim yn dwy'n ffrwyth. Dydy ddim yn ddigon. Mae'n dda, ond dydy e ddim yn ddigon. Beth yw'r prawf? Sut allai wybod bod hi'n Gristion? Dwi'n wedi rhoi 3 i chi, oherwydd mae'r Beibl yn gwneud, a ni'n mynd i ddod i ben. 3. Ond fe moyn i ystyried. Please ystyriwch, a fyny. Y 3 hyn. Bydde'r llenys i Ioan a dechrau cwrdd pennod 5. Allwch chi ddweud, dyna pam ysgrifennodd ei epistol. Sef yn dda, byddai'n ni darllen yr epistol i gyd, ond roedd dim amser. Ond i chi'n gweld y 3 hyn yn plethu trwy epistol Ioan. Mae moyn helpu Cristnogion. Ni moyn helpu'n gilydd. Wi moyn helpu chi heno. Mae Dyw moyn i ni helpu'n gilydd sut da ni'n gallu gwybod bod ni'n Cristnogion. Cael cysur o hynny. Mae Dyw moyn i ni wybod. Rwy'n ysgrifennu pethau hyn med Ioan, moyn i chi gael llawenydd. Moyn i chi gwybod bod bywyd trafeiddiol gyda chi. Ni ddim moyn i chi fod mewn amheuaeth. Yn goffod meddwl am peth. So beth yw'r 3? Peth cyntaf. Dyma'r prawf, chi'n gryno, dyma'r prawf cyntaf. Ydw i'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna fe. Ydw i'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw, ydw i wedi rhoi fy ymddiriadaeth yn Iesu Grist fel fy ngwaredwr i. Dyma beth darllenon ni. Pob un sy'n credu mae Iesu yw'r Crist y mae wedi enio ddew. Dyna fe. Pob un sy'n credu. Pob un sy'n gallu dweud yn onest a'i law ar ei galon e. Rydw i'n ymddiried yn Iesu Grist fel fy ngwaredwr i. Os ych chi'n gallu gwneud hynny heno, yn dda. Dwi ddim yn pwyso ar fy hunan. Dwi'n pwyso ar Iesu Grist. 1. 2. Ydw i'n cadw i orchymynion e? Ydw i'n cadw i orchymynion e? Ydw i'n moyn cadw i orchymynion? Wrth gwrs, os neb yn cadw nhw'n berffaith. Ond ydy'r newid yma wedi bod yn ynghalon ni. Mae rhywbeth am orchymynion Dyw, wi moyn cadw nhw. Mae rhywbeth am ei orchymynion e. Ydw i'n caru nhw. Dyma ni, mor gi o arglwydd. Gen i fi dy ddeddfdi ath gyfamod. Ac ar yr hain o ddydd i ddydd, y bydd fy holl fyfyrdod. I air e, i orchymyn e, ydyn ni methu. Ond fi moyn cadw nhw. Mae rhywbeth amdanyn nhw sy'n tynnu fi. Fi ddim moyn byw fel safon y byd yma. Mae'n brawf dal. Dim ond y Cristion sy'n gallu dweud hynny. Dyw'r angredadyn ddim a diddordeb. Dyw'r un sydd ddim yn Gristion, ddim yn gwybod am dim fan ydy ddim moyn cadw Dyw. Ond mae'r Cristion yn caru y gorchmynion, caru air e. Ydych chi? Os ydych chi'n gallu ticio hwnna, hyd yn oes mae'n jyst yn fach iawn. Dyna ni. Trydydd. Ydw i'n caru Cristnogion. Mae hwnna'n syml yn dydyn. Ond mae efo'n hyn hefyd gyda Ioan. Ydyn ni am fod gyda Cristnogion eraill. A dyma'n pleser mwy ni. Fod gyda, nid gyda fi, ond gyda Cristnogion. Achos mae Cristnogion yn gwybod yr un pethau, yn hoffi'r un pethau, yn siarad am yr un pethau, yn addoli'r un peth. Y sawl sy'n dweud ei fod yn y goleuni ac yn cysau ei gyd aelod, yn y tywyllwch yma o hyd. Y mae'r sawl sy'n caru ei gyd aelod yn aros yn y goleuni. Ac nid oes dim ynddo i baglu neb. Felly, ydw i'n
A dwi'n caru orchmynion a dwi'n caru bobl Dyna ni. Simon, Simon. A wyt ti'n yngharu, chi'n cofio hynny? Oedd Pedr siwr o fod ar ôl beth nath yn poen, oedd ddim yn Gristion. Sut allai bod yn Gristion? Sut allai wneud beth nes i? Iesu Grist yn gwybod. Ac ar ôl atgyfodiad, Simon, dyna yma. Simon, gaf i helpu ti. Wyt ti'n yngharu? No, ateb y cwestiwn yn honest. Wyt ti'n yngharu, Simon? Ti'n gwybod popeth arglwydd. Ti'n gwybod bod fi'n yngharu ni. Chi'n gallu dweud hynny? Chi'n gallu dweud wrth yr arglwydd yno? Sgwr arglwydd, dwi ddim yn berffaith, ond ti'n gwybod popeth. Ti'n gwybod. Ti'n gwybod. Dwi yn dy garu ni. Os ydyn ni'n gallu dweud hynny heno. Ni'n Gristion! Mae Duw am i chi wybod, i chi'n Gristion. Ydych chi'n caru orchymynion Fel wedes i gyda fach. Ddim yn berffaith, dyn ni'n methu ar bob un o'r pethau hyn i raddau. Ond mae yna beth yna. Ac ni'n caru bobl. Ni'n caru bod o amgylchu air. Caru cwmni ein gilydd. A dwi'n Gristion heno. Ydych chi? Ydych chi? Dwi'n pledio arnoch chi ofyn hynny i chi. Chi gael cysur, tawel, neu falle i chi cael amheuon wedyn. O, ddim yn siŵr. Ond os felly, wel, dyw ddim diwedd y byd, achos ni'n gallu ceisio heno. Ceisio a gael. Chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen.